Уалы бон дӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры ӕрвылкъуырион алӕвӕрд Баулӕфӕм иумӕ. Рагӕй фӕстӕмӕ адӕймаг стыр цымыдис кӕны боныгъӕдмӕ. Боныгъӕды сусӕгдзинӕдтӕ хорз чи зыдта, йӕ зонӕнтӕ чиныг бакӕсӕгау кӕмӕн уыдысты, ахӕмтӕ ӕхсӕнады уыдысты нымд ӕмӕ кадджын раджы дӕр. Нӕ республикӕйы ӕрыгон натуралистты станцӕйы уӕвынад кӕны бирӕ къордтӕ. Уыдоны нымӕцы ӕвзонг метеорологты къорд дӕр. Къӕвда ӕви хур, дымгӕ ӕви асӕст бон, цымӕ ма сын цы амонынц уыдоны йеддӕмӕ? Атмосферный давление нын ссӕдз ӕвдисы 76,1.5. Ӕз дӕн Олеся Хугаты ӕмӕ кусын ахуыргӕнӕгӕй станцӕ юных натуралисттӕм. Мӕ кружокы ном хуыйны «Юный метеоролог» ӕмӕ сывӕллӕтты ӕрбакӕнын ӕхсӕзӕм скъолайӕ цыппӕрӕм къласӕй. Сывӕллӕттӕн фыццаджыдӕр амонд вӕййын байдауа, чи у юный метеоролог, саразы, сӕй тыххӕй хъӕуы боныгъӕд ивӕнзинӕдтӕ бӕрӕг кӕнын. Тынг хорз сныв кодтат уӕ термометртӕ. Ерын та уӕ базонгӕ кӕнджӕн боныгъӕд къӕлиндаримӕ, куыд фыссын ӕй хъӕуы. Ма уал фыццагдӕр рафыссут доскайӕ число, температура воздуха внутри, температура воздуха на улице. Раздӕр-иу нӕ фыдӕлтӕ боныгъӕд ивӕнзинӕдтӕ бӕрӕг кодтой, зӕгъӕм, арвыгъӕдмӕ сӕстдардӕй. Кастысты-иу стъалытӕм, мӕймӕ ӕмӕ иумӕ гӕсгӕ сӕ-иу фӕндыди сбӕрӕг кӕнын боныгъӕд. Зӕгъӕм-иу мӕй алыварс урс мигъ куы ныббадти, уӕд-иу ӕй зыдтой, тынг озӕдты кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Тӕхаг цъиутӕм дӕр сӕ хъус дардтой. Кӕд-иу тӕхаг цъиутӕ бынйау тахтысты, уӕд-иу ӕй зыдтой, мӕ то сӕм къӕвда дӕр кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Зӕгъын мӕ фӕнды, мӕ ныры рӕстӕджы та нӕм ис тынг бирӕ метеостанцӕтӕ ӕмӕ ӕвсы метеостанцӕты уылты тынг бирӕ фенцондӕр ис боныгъӕд сбӕрӕг кӕнын. Базонӕм, куыд рафыссӕм боныгъӕд ивындзинӕдтӕ нӕ дисплейӕ. Уӕлдӕфы хъӕрмад кӕм ӕвдисы? Мидӕгӕй 25 градусов. Температура воздуха бынмӕ фыссыс 25 градусов. Дарддӕр кӕсут уӕ дисплеймӕ, ӕддейӕ та шасу. Ахӕм метеостанцӕтӕ иу ӕвӕрд ӕрцыди станцӕ юних натуралисттӕм дӕр. Мӕ мӕ фӕнды ӕфталвын йӕ ныв дӕр фенын кӕнын. Ӕмӕ сывӕллӕттӕн амондгонд ӕрцӕуы, куыд кусын метеостанцӕ уый. Боныгъӕд ивӕнзинӕдтӕ лӕвӕрд цӕуынц мӕнӕ ахӕм дисплеймӕ. Ацы дисплейыл та сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц боныгъӕд къӕлиндар аразын. Мӕнӕ ахӕм термометрӕй дӕр барстгонд цӕуы уӕлдӕфы хъӕрмуат. Ахӕм термометр вӕрд ӕрсӕмбӕлда зӕгъӕм ӕддейӕ къулы уӕлӕ рузынгы фарсмӕ. Мӕнӕ нӕм астӕккӕ у 24 градуса мидӕгӕй кабинеты. Фӕнды мӕ зӕгъын, мӕ метеорология тынг баст у фенологияимӕ. Фыццаг свӕтты куы рбакӕнын, уӕд уал сӕ станцӕ юный натуралисттӕ алыварс азилын кӕнын. Базонгӕ вӕййынц сӕхӕм дидинджытӕн ӕмзайӕ, сӕхӕм бӕлӕстӕн ӕмзайӕ ӕмӕ сын фенологон цӕстдард дӕр басамонын, куыд хъӕуы уарзын фенологон цӕстдард. Уый тыххӕй ма гӕнӕн уӕвгӕйӕ сын сӕ къухмӕ нывисӕн дӕр радтын. Нывтӕ дӕр сисой сӕхӕм бӕлӕстӕ сами фыццаг рафтауынц, сӕхӕм дидинджытӕ ӕппӕты фыццаг уалзӕгы рафтауын байдайынц. Боныгъӕд ивӕндзинӕдтӕ тынг хъӕуынц ахӕм сферӕты, куыд авиация, например, самолеттӕ кӕм сты, летчиктӕ, Зӕхкусӕг адӕмы цӕмӕйдӕриддӕр зонуй шофон фӕхъӕуы, байтауӕн шофон хъӕуы зӕххимӕ дӕр кусын. Фӕнды мӕ зӕгъын, мӕ метеорологон цӕстдард ӕмӕ фенологон цӕстдард ӕххуыс кӕны сывӕллӕттӕн, цӕмӕй уарзой сӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ уарзой ӕрдз, ме хъахъхъӕной. Ракӕсут ардӕм хосы кружочекы мидӕг Сӕуы ӕвдыст мӕнӕ стрелка югӕй севермӕ. Иннӕ хатт та нӕ фӕнды, кӕд нӕ боныгъӕд бауаза, уӕд сывӕллӕттимӕ охизын. Гӕнӕн уӕвгӕй нывисӕнимӕ цӕмӕйдӕриддӕр сывӕллӕттӕ сахуыр бон фенологон цӕстдард куыд уозын хъӕуы, уый. Цӕмӕй Райгуырӕн бӕстӕ размӕдзыд уа, уый тыххӕй дзыллӕ хорз хъуамӕ зона йӕ ивгъуыд, йӕ истори. Фыдӕлтӕй баззайгӕ ӕгъдӕуттӕн ис ӕгӕрон нысаниуӕг нӕ абоны царды дӕр. Дзуары бон, бӕрӕгбон, чындзӕхсӕв, куывд, хӕрнӕг – се ппӕтӕн дӕр ис сӕрмагонд ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ сӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы ӕмбӕлонӕй. Уыдонӕй иуӕй-иутӕ аныгъуылдысты рӕстӕджы цыды арф уылӕнты, кӕцыдӕртӕ та ныр дӕр ӕмдзу кӕнынц дзыллӕимӕ дӕргъвӕтин цардвӕндагыл. Нӕ студийы уазӕг, зынгӕ ахуыргонд, активон ӕхсӕнадон архайӕг, бирӕ зонадон куыстыты ӕмӕ монографиты автор, Ирыстоны ӕцӕг патриот, стӕй диссаджы ӕмныхасгӕнӕг ӕмӕ уӕздан сылгоймаг Кокойты Баграты чызг Азӕ. Ӕгас нӕм цу, Азӕ! Азӕ, этнографийы фарстытӕ куы фӕлгъауӕм, уӕд къуыримӕ дӕр нӕ ныхас нӕ скъуыддзаг уыдзӕни. Чындзӕхсӕв ӕнӕцӕссыг нӕ вӕййы, зианы фынг та ӕнӕфӕхудгӕ. Дыууӕ ныхмӕвӕрд ӕгъдауы абон ӕмӕ ивгъуыды. Цы дзы аивта? Тынг бирӕ, тынг бирӕ аивта чындзӕхсӕвы дӕр мӕ зианы хъуыддӕгтӕ дӕр тынг бирӕ аивта. Ерын мӕнӕ мӕхӕдӕг гыццылӕй хъӕуы схъомыл дӕн Сорогугы. Мӕ йӕ ӕз нӕ хъуыды кӕнын, мӕ афтӕ уыди рӕстӕджы, мӕ раджы заман дӕр афтӕ уыдис мӕ. Подаркатӕ нӕ хастой, хца нӕ хастой. Йе афтӕ журинч, мадам нын ерын ис, мадам хӕссӕм. Уыцы рӕстӕджы та чындзӕхсӕвмӕ хастой ӕртӕ кӕрзын, хӕбизын. Нуӕзт, мӕ карк. Уыди къӕбисгӕс, къӕбисгӕси цӕройста мӕ фысымтӕ сӕхӕдӕг-иу скодтой ӕртӕ кӕрзыны иды раз, хистӕры раз. Иннӕтӕ кӕрзынтӕ-иу афтӕ разагъд уыдысты къӕбисы. Кӕрчытӕ дӕр афтӕ мӕ мӕ цӕстӕй-иу байуӕрстой адӕмыл. Нуӕзт сӕм уыди, салшыппӕт дӕр мӕ тынг дзӕбӕх чындзӕхсӕв уыди. Иуылдӕр уыдысты мхуызон уазджытӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ дӕсгай минтӕ ничи радта мӕ сӕ чындзӕхсӕвы уӕд уыди чындзӕхсӕв, лӕппуйы чындзӕхсӕв дыууӕ бон уыди. Дыууӕ бон. Стӕй чынджы дӕр, чынджы дӕр-иу ӕркодтой ӕрдӕгӕхсӕв, афтӕ фӕсахсӕвӕртӕ хъуамӕ уыдаид. Мӕн бирӕтӕ, студенттӕ дӕр мӕ фӕрсын байдайынц, сӕмӕндам афтӕ. Шӕсты кодта чындж, шӕсты. Афтӕ, уымӕ ӕвдисы нысаниуӕг дӕр ӕмынди. Стӕй къабӕзтӕ хъаст сарӕзтой, сӕмбӕлдысты сыл. Ерын иу бон аразӕм нӕ чындзӕхсӕв, ерын барӕнуимӕ рӕстӕг дӕр ын афтӕ ӕрхаста. Фӕлӕ чындзӕхсӕвтыл бирӕ йедтӕ сӕвы, хӕрзтӕ сӕвы бирӕ. Ерын мӕнӕ чынджы куы лхӕнын байдайынц. Ӕлхӕныны рӕстӕджы афтӕ уыди мӕ бысӕ кодтой кӕрӕдзимӕ, нӕ-иу мидӕмӕ-иу нӕ уагътой. Мӕхи мидӕг уыди цид. Ерын та зӕгъын, сос радтон, сос ын радтон. Мӕ уыдон дӕр зӕгъын, сос мӕ зӕнымайын мӕ ус иттӕ раст не сты. Стӕй мӕнӕ жабыр дӕр коскъӕфынч. Мӕнӕ стӕй уымӕн дӕр ӕхсадӕттын байдайынч. Хинӕвӕг иттӕ сты, раздӕр ӕгъдӕуттӕ хъазт, кафт иттӕр уыди, хъӕлдзӕгдӕр уыдысты. Ерын сын хӕрд дӕр бирӕ и, нуӕзт дӕр сӕ разы бирӕ и, фӕлӕ хӕусе иды ӕхсызгондзинадмӕ хӕусе нал ис ерын ныры чындзӕхсӕвты. Ирон адӕм сӕрӕнбонтӕм уыдысты кусӕг. Сылгоймагӕй зыдта сӕ гыццылӕй. Гыццылӕй лӕппу дӕр мӕ чызг дӕр зыдтой, лӕппу зыдта хъуамӕ лӕппу гыццылӕй уыди чумагӕнӕн мӕ куы сыстыр ис, уӕд та хъуамӕ ус ракуырдтаид, цӕмӕй бирӕ лӕппу раздӕр лӕппумӕ бӕллыдысты. Ерын та нӕ лӕппутӕ чызджытӕм бӕллынц. Мӕ чызджытӕ та сӕттӕ кодтой чынджы сӕумӕ сӕттӕ кодтой мӕ-иу алцыппӕт дӕр хъуамӕ сахуыр кодтаиккой кӕрзын кӕнын, ӕлвисын, бийын. Чи раздӕр чызджытӕ куы рцыдысты, иды нымӕттухӕг, нымӕттухӕг-иу уыдис афтӕ, чындзӕхсӕвы хабар у. Мӕ-иу хъисын къавиртиттӕ нӕ уыдис ирӕттӕ. Мӕ-иу хуыссӕнтӕ уыдысты ахӕм къуымбилӕй, сыгъдӕг къуымбилӕй мӕ. Мӕ-иу куы иу байтыдтой уже, уӕд-иу лӕгтӕ ид кодтой раздӕр йӕ худ чи фехсджени седмӕ. Мӕ йӕ кӕй фыццаг кӕй худ ӕрхаудис, уымӕн-иу лӕвар кодтой цъындатӕ. Ачызт ахӕм цъындатӕ быдтой, херын фенын байдайын, фыдон цъындатӕ скӕныс, базары цӕвӕ кӕныс мӕ раздӕр та сахартӕ калдтой уыцы цъындатӕ, афтӕ сӕ ис быдтой чызджытӕ. Чындздзон чызджытӕ мӕ бирӕ хицауӕн, тиутӕн, хирын саручъатӕ нӕ уыдис мӕ сӕ къухы ссыди, уыдон лӕвар кодтой. Иннӕ та зиӕнтты хабар та ми мӕнӕ мӕхи темӕ у. Уыдӕттыл ӕз бирӕ фӕфыстон. Фалийӕ Зуаджыхъӕуы дӕр цыппар районы дӕр уыдыстӕм ӕз мӕ Гаглойты Зина. Мӕ тынг бирӕ фӕфыстам, тынг бирӕ диссӕгтӕ фӕфыстам. Зӕрӕдтӕ нал ерын, зӕгъӕм, ерын ӕхсыдыстӕм нӕ. Мӕ ерын хед мах кӕй фыстам, уыдон уыдысты мӕнӕ мӕ сохъхъыр. Зонгӕ дӕр ничуал кӕнынц. Стӕй сӕ нӕ фӕнды, мӕнӕ исты ӕгъдауы фӕдыл исты зоной мӕ сохъхъӕнтӕ дӕр зӕрӕдтӕ. Уымӕ дӕр нал рӕхсынц. Кӕугӕ дӕр нал кӕнынц. Ме афтӕ куы зӕгъын байдайынц, мӕн ӕртӕ къахсӕф акӕн йӕ фӕдыл. Раздӕр марды схастой бынатмӕ, уӕлӕ Згъудермӕ. Мӕ машинӕтӕ дӕр баххуырстой. Ерын ӕртӕ сабатбоны хсатӕ фӕхорз кӕнын байдайын. Чу мӕ автобустӕ баххуырсмӕ, дӕ марды кӕронмӕ бакӕн мӕ, мӕ сыджыт бакалай. Сабатбонтӕ чисто уыдон райдыдтой аразын, мӕнӕ иды дыккаг геноцид нын куы уыди Гуырдзыимӕ, мӕнӕ 90-ты азы. Хевӕд сӕ райдыдтой, хевӕд. Уый сӕ нӕ арӕзтой, нӕ ирон адӕм сабатбонтӕ нӕ арӕзтой. Арӕзтой йӕ бон хист, стӕй уыд ивдӕн бон, стӕй дыууиссӕдз, стӕй дарддӕр иннӕ бонтӕ. Мӕхи насы ӕртӕ сабат изӕр чисты уыдон тынг, тынг едысты бинонтӕн. Мӕ сын куы зӕгъай, фысгӕ дӕр бирӕ фӕкодтон, мӕ сын куы зӕгъай, ӕви нӕ расты, уӕд афтӕ мӕ дам фыццаг мах саразӕм, уӕддӕр ӕй аразынц. Кусарт дӕр кӕнынц ӕртыккаг сабатбон, ӕртӕ зӕгъы, знауыры. Цалынмӕ дыууиссӕдз боны ссӕуа, 22 боны, уӕдмӕ кусартгӕнӕн нӕй. Раздӕр къуырисӕры ӕртыккӕгмӕ майрӕмбоны не вӕрдтой. Ерын джизамӕ нуӕзт куы срӕвзвӕййӕм, уӕд бавӕрынц. Къуырисӕры гӕнӕн нӕ, къуырисӕр у мархойы бон. Сӕрӕнбон та ми мархойы бон. Это сыгъдӕгыл нымад у къуырисӕр. Мӕ мах къуырисӕры вӕрӕм нӕ мурды. Мӕ къуырисӕры кусарт та Хуыцаумӕ нӕ ссӕуы. Маддӕр къуырисӕры ӕвӕрӕм автобус Умидженис, ӕрмӕст зырд ссӕуы, балӕггад кӕной ӕрсӕвӕг адӕмӕн районтӕм гӕсгӕ. Ӕндӕр мӕ ӕндӕргъуызон ӕгъдӕуттӕй. Мӕнӕ Джизайы лыг кӕныны тыххӕй зӕгъын. Раздӕр лыстӕг нӕ лыг кодтой Джизаймӕ, афтӕ вӕрстой. Ерын Знауыры дӕр нӕ лыг кӕнынц, ме райуарынц. Жауы дӕр афтӕ, министр ӕртӕ стыр хъӕу министр уым дӕр. Мӕ мах ракодтам Цхинвалы, ӕвсӕстдӕр йедтӕ кӕрдихтӕ рывӕрын байдайынц. Стӕй сӕм лӕбурӕм мах чъизи къухӕй мӕ сӕ райваз-байваз кӕнӕм, стӕй хъӕр кӕнӕм, кард рахӕссут, ерын уыдӕттӕ худинаг у, махмӕ чи кӕсы. Мин худгӕ нал кӕнын, чушы. Мӕм тынг ӕвзӕр мӕм кӕсы уый. Ӕхсӕвӕртӕ иу куы уыди раздӕр ӕхсӕвӕртӕ, уӕд-иу ӕрбахастой кӕрзын хъӕубӕстӕ. Сӕхдон лубиа, цъынили, мӕнуӕст, фынгыл ӕндӕр ницы уыди. Мӕ бадтысты, мӕ хасы фынг та уыдис, ӕхсӕв чи бадтаид марды сур. Уыдон хъуамӕ бахордтаиккой ӕхсӕвӕр дӕр. Ерын чидӕр амарди, нӕ? Лӕг таужетти лӕвынч, зонынча, хӕбизынджы, дженис коркджы, дженис конфеттӕ, торт, бирӕ хӕринӕгтӕ. Стӕй тымбыл кӕнын чыхса, роза 200, стӕй 300, ерын 500, фагдам нын нӕ кӕнынч. Хӕусы ӕхсӕвӕры хуыздӕр нӕм сабатаг бафтауын идмӕ. Уымӕн ӕмӕ раздӕр исыдысты нӕхӕдӕг ӕрбадтыстӕм, фӕлӕ не гъдауы нӕ уыди, йед кӕны цъусгай-цъусгай ссӕуы. Ме хсӕвӕртӕ дӕр афтӕ нал йед кӕнын, фӕлӕ лӕгтӕн уӕддӕр хъуамӕ дам рухс зӕгъой лӕгтӕ. Сабатбонты тыххӕй мӕ уый фӕнды мӕ аргъуаны дӕр хъуамӕ базурӕм. Мӕ уӕлейӕ хистӕр дӕр, уӕлейӕ дӕр куы рацӕуа ныхас. Запретить, уартӕ Зӕджыхъӕуы. Зӕджыхъӕуы Ногиры администрацийӕн баст ӕмӕ мӕ афтӕ фестади къулыл. Отменить сабатбонтӕ, вот так прямо. Мӕ сӕ бирӕ рӕтты нал аразынц. Тынг сӕ райгонд дӕн фалӕгтӕй, нӕ фалаг ӕфсымӕртӕй. Тынг тагъд систем байдайынц фынгӕй. Иу авд куывды акӕнынц мӕ систем байдайынц. Мӕ сӕ фынгтӕ дӕр сты Дӕр гъдаумӕ гӕсгӕ дӕр ирын итӕ наразынч, мӕнӕ мохшитӕ кӕнӕм. Мохмӕ ирын нӕуӕгид ремеседесте мӕрдджын сылгоймӕгтӕ сыстынч, хӕви нӕу раст. Мӕ раздӕр нӕ уыдис афтӕ. Сӕ мӕрдджын йӕ сӕрыл уӕлӕмӕ нӕ хӕссыди. Бастысты мӕ иу къухӕфтӕ ӕрӕвӕрдтой, пъатӕ миттӕ нӕ кодтой. Чырыстон дины чисты худтӕ раласын байдайынч. Мӕ афтӕмӕй мӕнӕ митингтӕ кӕй хонынч, уым афтӕ махмӕ афтӕ журынч, Мӕргъити Ирбег афтӕ. Уымӕ дам мӕ фыд зыдта, мардтам фӕсӕхастой, уӕд дам ӕрлӕууыдысты лӕгтӕ мӕ иу сӕ худтӕ-иу систой. Мӕ фалейӕ та мӕнӕ чидӕр хицаудӕй, чидӕр фалӕмӕ ацыди зианмӕ мӕ дӕ сӕрыл дам худ сӕнӕй хылӕм кодтой. Мӕ хӕви бынтон раст нӕу, уымӕн ӕмӕ пысылмон диныл чи ис, уыдон сӕ сӕрыл худ дарынц. Мӕнӕ Тугъанты Махарбегӕн ис бӕхфӕлдисӕн. Мӕ худ йӕ уӕлӕ худи фӕлдисӕгӕн. Мӕ ялварс уыдон дӕр худтӕ сӕ уӕлӕй. Мӕ уыдон сты дур-дурӕй уартӕ йӕхӕдӕг дӕр у пысылмон. Фӕлӕ махмӕ сӕмбӕлы мах та уый хъуамӕ аразӕм. Чырыстон диныл чи ис, уыдон та дӕр хъуамӕ уой. Мӕ иннӕ та Зуӕджыхъӕуы сылгоймӕгтӕ сӕ сӕрыл дарынц тӕппытӕ, къосинкъатӕ. Къулы-мулы. Тӕппытӕ именно гарушек. Мӕ хидӕр нымайын, хидӕр нӕу раст. Ирон адӕм рагӕй фӕстӕмӕ дардтой сау. Нарты кадджыты ис ахӕм Нарты устытӕ авдаздам дардтой саутӕ авдазы. Сослан ацыди дард балцы ацыдис мӕ. Куы рцыди, куы рыздӕхти, уӕд афтӕ: Нарты устытӕ уӕ саутӕ, дам, раласут, ӕрсӕди, дам. Мардтам кӕй гъӕлтат, уый, дам, ӕрсӕди. Уыйбӕрц дардтой сау. Рагзаманты адӕмы тынг уырныдтой дӕлимонтӕ, хӕйрӕджытӕ, дӕснытӕ, ӕмӕ сӕм зонады минӕвар та цы цӕстӕй кӕсы? Уымӕ официалон ӕгъдауӕй ацы хӕйрӕджытӕ кӕй хонынц, уыдон дам уыдысты. Мӕ уыдысты ахӕм рӕстӕджы, рухс куы нӕ уыдис, хъӕуы, хохы ахӕм рӕтты-иу арӕх ӕмбӕлдысты адӕм. Мӕ иуадон уыдысты, иутӕджы-иу уыдис хӕрзырдӕм иттӕй хӕйрӕджытӕ, иннӕ та хорзырдӕм. Тынг ӕмхиц уыдысты сывӕрджын усмӕ. Афтӕ йӕ сӕхимӕ ӕлвӕстой, стӕй бирӕ бирӕ усӕн йӕ сывӕллоны дӕр систой, ахастой доны надтой фӕстӕмӕ ныцъӕх афтӕмӕй нӕ ӕрӕвӕрдтой ахӕм историятӕ. Мӕ бирӕ фыст хӕйрӕджытыл тынг бирӕ. Дуртӕ йын ныккалдтой, хъуари ахӕм Гриша ныккалдтой мӕ иу бинонтӕ сысты мӕ дам фӕсӕм хасы хӕйрӕгӕй дам нӕ бон нал сӕрцӕфынӕй нӕ уагъта. Ерын раздӕр раджы заманы ирон адӕммӕ хуыссӕнтӕ мӕ цӕм ницы уыдис, уыйбӕрц мигӕнӕнтӕ дӕр цыдӕртӕ семӕ. Уӕрдоныл сӕ сӕвӕрдтой мӕн дӕр хъӕумӕ фӕсӕнсмӕ кӕмдӕр хидыл куы фӕсӕссыдысты, уӕд уӕрдон ныззылын ис. Мӕ цӕм ацы рӕстӕджы райхъуыстис дӕлӕ фӕхауын. Видӕр семӕ ссыди сӕ хӕйрӕг. Мӕ дам сӕмӕ мадам кӕдӕм кӕдӕм мадам сӕмӕ фӕстӕмӕ раздӕхтысты. Ацы диссӕгтӕ дӕр мын изӕрдтой зӕронд адӕм раджы заманы хабӕрттӕ. Дӕснытӕ уыдис, уырд уыдис Сона хуындис. Сона итынг зыдта. Мӕ раджы заманы та уыдис мӕнӕ Чыбыты Людвиг Махамеды йӕ чингуытӕ ис афтӕмӕ. Дӕснытӕ ӕрмӕст мӕнӕ дӕ Хуыцау дӕ домӕ нывонд. Мӕ иу аргӕвдын кодтой хъӕубӕстӕ-иу бахордтой усы нывонды. Мӕ иу рынчын конечно наджӕбӕх и. Ахӕм митӕ дӕр-иу уыдис, ахӕм дӕснытӕ дӕр-иу уыдис, фӕлӕ мӕнӕ ирын бирӕ рӕтты созӕн дӕсны, афтӕ ирон ирӕттӕм ахӕм дӕснытӕ нӕ уыдис. Мӕнӕ уырысмӕ куыд ис лӕгмӕ ус ахицӕн кӕной, кӕнӕ баиу кӕной, маладойтӕ кӕнӕ деттӕ, ахӕмтӕ ирон адӕммӕ нӕ уыдис ахӕмтӕ. Азӕ, уӕлдӕр куыд банысан кодтам, афтӕмӕй нӕ фыдӕлтӕм уыд бирӕ ӕгъдӕуттӕ. Загъдӕуы, зӕгъгӕ, ирон адӕмӕн йӕ тӕккӕ ӕмбис ныццагъди тугисыны ӕгъдауы аххосӕй. Ӕмӕ ды та кӕцы ӕгъдауӕй зӕгъис, хорз у мӕ хӕуыд цы гъдау фесӕфт ӕмӕ ӕнусты фӕндагыл немӕ нал ӕрхӕццӕ абоны бонмӕ? Тугисыны рӕстӕджы ӕнӕхъӕн мыггӕгтӕ-иу сыскъуыдысты. Миладзе, Дриатӕ, уый дӕр Гуырдзыхъӕумӕ ссыдис мӕ уым Милац хуыдтой, de ахӕм диссӕгтӕ авд ӕфсымӕры уыдысты мӕ сӕ скуынӕг кодтой ӕмӕ иунӕгӕй баззади мӕ Гуырдзыхъӕумӕ бастис, уым ракуырдта ус мӕ уыдонмӕ баззади мӕ Милацитӕ уырдыгӕй растыс. Мӕнӕ изонын что Дриатӕ стӕм. Зӕгъӕм, кафгӕ кафын-иу чызгмӕ лӕппу баныдзӕвдис, уӕд-иу хӕуидӕр-иу расидтис, тугисӕн фидан мӕ мыггагӕй мӕ хомӕ. Стӕй туджы фынгтӕ бирӕ диссӕгтӕ уыдис, фидан сӕ кодтой бирӕтӕн, конечно, сӕ сӕрмӕ-иу сӕ нӕ хастой. Кӕд-иу сразы ис, йӕ хъусӕн-иу туг рауагътой уӕлмӕрдмӕ. Диссаг мӕм фӕкасти, зӕви фӕстӕ бафарстой, Шалваз мӕ чиныг нӕ рауагътон ӕдмӕ. Мӕ-иу тугисӕг чи уыдис, уый-иу уӕлмӕрды ныссагъта бырынкъилы, мӕнӕй рӕстӕджы-иу уыдис, зианы рӕстӕджы-иу бырыдысты хъилы. Мӕ-иу ӕй ныссагъта, мӕ-иу цалынмӕ-иу туг нӕ систа, уӕдмӕ-иу уыцы бырынкъил уым уыди, мӕ-иу туг куы систа, уӕд-иу бастис, мӕ-иу ӕй систа, афтӕ мӕнӕ дын дӕ туг систон ӕз. Мӕ-иу адӕмӕй нӕ уыдтой уыцы бырынкъилы уымӕ. Мӕн йӕ фидис кодтой, уӕ бырынкъил, дам, бомбыди, бомбыди. Дӕ райгуырӕн къуым Сарабуг. Уӕвджийӕ дӕр чысылӕй фӕстӕмӕ ды уыдтӕ ӕвдисӕн бирӕ ӕгъдӕуттӕн. Фӕлӕ дӕ уӕддӕр чи кӕнӕ цы сразӕнгард кодта зындгонд этнограф суӕвынмӕ, кӕмӕн зӕгъис стыр бузныг абон дӕ нысаниуӕгджын ӕнтысты тыххӕй? Людвигӕн стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, уымӕн ӕмӕ мӕнӕн ӕз асидта чи уыдис, уый дӕр нын тынг баххуыс кодта, мӕнӕн дӕр мӕ Хъуылымбегты Робертӕн дӕр. Ӕрыгон этнографӕн сӕйраг у ӕрмӕг ӕрӕмбырд кӕнын. Уый тыххӕй та хъуамӕ фӕзила хъӕуи-хъӕу, ӕрзила нӕ бӕстӕйӕн йӕ алы къуымыл дӕр, фембӕла кардзыд адӕмимӕ. Уыдонӕй та алкӕй нӕ бафӕнды зӕрдӕбын ныхӕстӕ ракӕнын. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ этнограф хъуамӕ хорз зона адӕймагӕн йӕ миддуне, йӕ удысконд. Уыцы рӕстӕджытӕй цы цау ӕрбалӕууы дӕ зӕрдыл ӕддӕр? Дзинагъайы уыдтӕн фалйӕзӕджыхъӕуы. Мӕ иу усмӕ басыдтӕн, мӕ райсом мӕ изӕрмӕ фӕфыстон бирӕ диссӕгтӕ. Мӕнӕ махӕн дӕттой ӕхца, цӕмӕй сын ӕхца балӕвар кӕнӕм. Цъус афтӕ фондз сомсы дӕр уыди. Мӕ уыйбӕрц дзӕбӕх мӕ афтӕ райгонд уыдтӕн. Мӕн ӕз афтӕ ӕнцон адӕм, зӕгъын, ӕрбасаджын ӕмӕ ма, зӕгъын, адард кӕнӕм нӕ ныхас. Мӕ дыккаг бон бастӕ ӕмӕ йын стӕртӕ йын бахастон афтӕ йӕ зӕрдӕ ӕлхӕнынӕн. Нал ӕз зӕрдта. Уже цыма ӕз ӕлхӕнгӕ бакодтон. Мӕ уымӕн дӕр нысаниуӕг и. Иннӕтӕ Къуайсайы Часавалы Гӕджитӕй иу ус уыдис, уый дӕр тынг дзӕбӕх уыдис. Афтӕ фидӕн диссаг, дам, дӕм нӕ кӕсы, махӕн, дам, хъуг уыди мӕ, дам, иу хатт ныззади амарди, дам, йӕ рӕуӕд, иннӕ хатт ныззади амарди рӕуӕд, ӕртыккаг хатт дӕр, дам, йӕ рӕуӕд амарди, мӕ, дам, хъуг йӕхӕдӕг дӕр амарди. Мӕ, дам, ӕй куы ӕргӕвстой, уӕд, дам, йӕ зӕрдӕ уыдис скъуыд. Мӕ, дам, гомыг фус, дам, не сфӕрӕзта, ирӕттӕ, дам, мардысты, мӕ, дам, серен удгас куыдтӕн, уыйбӕрц сывӕллӕттӕ, дам, мӕн амардис. Ахӕм бирӕ дзӕбӕх жураг адӕмимӕ бирӕ фӕкуыстон, тынг-тынг бирӕ. Гьер мӕнӕн нӕхи институты мӕн аша едис планы. Погребальное поминание обряды брошюра рауазын. Мӕ сӕ хъуамӕ нӕхсӕс байуарӕм, адӕмыл сӕ байуарӕм, мӕнӕ ритуальный. Цӕмӕй сӕ бакӕсой. Цӕмӕй сӕ зоной. Фӕрсын байдайын, мӕ вита куыд у, мӕ вита куыд сараза. Цы у нӕ царды ӕппӕты сӕйрагдӕр? Ацы фарстӕн алчи иугъуызон нӕ дзуапп кӕны. Чи фӕзӕгъы ӕнӕниздзинад, зӕгъгӕ, чи фӕзӕгъы хъӕздыгдзинад, ис, мулк, чи та фӕзӕгъы кад, ном. Ӕмӕ дӕумӕ та куыд кӕсы, ӕртӕ хорзы, ӕртӕ хӕрзиуӕджы, кӕцы сты уыцы хӕрзиуджытӕ дӕумӕ гӕсгӕ? Бирӕ абоны боны суавӕрыстӕм, уый мӕ зӕгъын фӕнды мӕ нӕниздзинад йеддӕмӕ сӕйрагдӕр у нӕниздзинад. Дыккаг та номӕн дӕр стыр нысаниуӕг ис. Ирын номӕн стыр нысаниуӕг ис. Мӕ ирон адӕм та рагӕй фӕстӕмӕ кадылмард уыдысты. Ахӕм идтӕ ирӕд-иу ӕркуырдтой, ахӕмӕй мӕгуыр лӕппутӕ азгай куыстой сӕмӕй ӕрхӕссы мӕ Чеджемты Хсар. Мӕ уым ахӕм зарӕг ис. Фараст азы куырдуаты бадын сау фыды тыххӕй. Фараст азы гъӕлмӕ касти сылгоймаг. Фсалмӕрдтын кодтаид усы мӕгуыр лӕппуйы хсӕн. Нумӕн дӕр стыр нысануӕг ис, нимӕ сахӕсдзыстӕм, нумиттӕмӕ уырын. Ерын ӕртыккаг та, мӕнӕ дыккаг загъта мулк. Ерын уый дӕр ӕвзӕр нӕу. Мӕнӕ никуы нӕ уа, уый дӕр хъӕуы. Дӕ сӕйраг бӕллиц? Мӕ бӕллиц цы хъуамӕ уа? Сывӕллӕттӕ мӕн ис, мӕ сывӕллӕтты нӕниздзинад, мӕн ис сывӕллӕтты сывӕллӕттӕ дӕр мӕн ис. Мӕ суры нисты мӕ фӕнды мӕ суры уый. Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны уазӕг уыд зынгӕ этнограф Кокойты Азӕ. Азӕ, стыр бузныг дын, рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм кӕй фӕуазӕг дӕ, уый тыххӕй. Ноджыдӕр уын бирӕ бантысӕд. Бузныг, стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, кӕй мӕ фӕхуыдтат уӕ студиомӕ. Шы хъуыдытӕ мӕм ис, шы алӕвӕрды алыварс мӕм шы хъуыдытӕ, уыдон сӕххӕст. Бузныг уын. Уӕ бонтӕ хорз, хорз адӕм! Абон та ажурджыстӕм Полин Горькая. Алкӕмӕн дӕр хъуыстгонд у, кӕд ын алчи йӕ кӕрдӕг нӕ зоны, уӕддӕр ӕй алчи дӕр зоны, ме фехъуыстон. Зайы фӕндаггӕрӕтты, быдырты зайы, нымад у сорнякыл. Ашы кӕрдӕг мах куы тонӕм, уыйас хъуамӕ саразӕм мӕ фӕндагмӕ ввахс тынд ашы кӕрдӕг ма хъуамӕ сӕуа. Фӕлӕ 10 мӕ 20 метр мидӕгдӕр фӕндӕгтӕ хъуамӕ тынд сӕуа. Уый тыххӕй мошы кӕрдӕг нымад у ядовитый кӕрдӕгыл, мӕ сӕмӕй йӕхӕдӕг сывзӕрзинӕдтӕ айсы йӕхимӕ споглашаться кӕны. Уыдон мах ма баназӕм. Фӕлӕ дарддӕр фӕндагӕй дарддӕр тонӕм, сӕмӕй йӕ мах сыгъдӕгӕй баназӕм. Сӕмӕн ӕй хонынц Полин Горькая. Полин тынг маст кӕрдӕг у. Мӕджы хӕрзцъус хъӕуын байдал, приблизительно мӕнӕ хайас, сӕмӕй йӕ заваривать кӕнӕм чашкӕйы мидӕг. Ашы кӕрдӕг, кӕд маст у, мӕ хъӕстӕ кӕрдӕгыл нымад у, уӕддӕр йӕ тыхи ӕусы хъӕстӕзинады, ӕусы масты мидӕг. Шыдӕриддӕр научный исследованиетӕ сӕуе. Ушы ран ашы Полин ӕрцахсти нӕччӕгӕ фыццаг бынат. Уый тыххӕй мӕ зӕххыл тынг сарӕх ис мӕнӕ онкологические заболевания иуылдӕр цӕуынӕм, грипп арӕхдӕр сси. Мӕ шыдӕриддӕг исследованиетӕ ашы Полиныл уазынч, уыдонӕй уынын кӕнынч. Ис зонӕм афтӕ, раковая клетка, хай сывзӕрын пайда адӕймагӕн йӕ организмы мидӕг. Уышы раковая клетка рӕзы кислородӕй. Уышы кислород ис раковая клеткӕйӕн астӕу ис ӕушы кислород. Мӕ уышы кислородӕй рӕзы уышы клетка. Именно уышы клеткӕйы астӕу шы кислород ис. Хӕуыйы ӕрмӕстдӕр аныхъхъуыры ашы кӕрдӕг. Мӕ уышы кислород куы аныхъхъуырын байда, уӕд клетка нал рӕзы. Мӕ уышы клетка куыннӕуал рӕза, мӕм кислород куыннал са, уӕд ма метастазтӕ дӕр куыд хъуамӕ радта. Нал ратдзӕни метастазтӕ. Уый тыххӕй ашы Полин фӕмидӕг вӕййын байдауы, йӕ тӕккӕ зӕрдӕйы афтӕ схонӕм, мӕ фӕхус кӕны. Мӕ уӕд метастазтӕн дӕр хӕринаг нал вӕййын байда, мӕ уыдон дӕр организмы нал парахат кӕнынц. Уый тыххӕй ашы кӕрдӕгӕй хъӕуы нӕмӕнгӕй нуазын, уый уал мах загътам онкологияйы тыххӕй. Иннӕрдыгӕй та организмы мӕн афтӕ фӕжурын байдам. Тъӕнгты фӕзынын байдауынц аскаридатӕ, сальмонеллезтӕ, тынг бирӕ ахӕмтӕ. Мӕ уыдон организмы тынг джиз дарынц, мӕ сӕм мах чи зоны нӕ хъус нӕ дарӕм, мӕ сӕ нымайгӕ дӕр ницӕуыл кӕнӕм. Фӕлӕ уыдон организмы мидӕг куыдз бирӕ вӕййын байдауынц. Уӕд махӕн нӕ тых дӕр фӕцъус дӕр вӕййын байдауы, уӕд нӕ бон кусын дӕр нал у, уӕд нӕ хъуыды дӕр сӕфы. Уӕд адӕймагӕн йӕ гуыбын дӕр дзӕбӕх нал кусы, уым дын дезрение дӕр фехалы. Тынг бирӕ чидӕртӕй уынын байдауд передачатӕ сасдзысты, ашы аскаридатӕ мӕ алкуыран дӕр бырынч, тъӕнгтӕ сты, игӕртӕ сты, зӕрдӕтӕ сты, просто то вӕййын байдауынц уыдон разнитӕ. Мӕ йӕ хормагӕй куы нуазӕм ашы Полин, уӕд ӕппӕт уыдӕтты иуылдӕр куынӕг кӕны. Сыгъдӕг нӕ кӕны уышы паразиттӕй, уышы гельминттӕй. Мӕ организм ныссыгъдӕг вӕййы. Мӕ сыгъдӕг организмы та алыхатт дӕр нӕниздзинад фылдӕр ис ахӕм низ дӕр, истощение организма. Мӕнӕн уӕд та ис ахӕм адӕмтӕ, кӕсытӕн сӕ аппетит фесӕфын байдайы, ир дӕр низмӕ гӕсгӕ. Ири просто афтӕ рауайы мӕ кӕйдӕрты хӕринаг нӕ хъӕуы, нӕ сӕ фӕфӕнды хӕрын. Мӕн уӕд усы настойка пъалини раттын байдам по каплям, мӕ аппетит фӕстӕмӕ восстановиться кӕны, мӕ хӕры нормальный адӕм, адӕймаг боны мидӕг шалхатты хӕрауал хатты. Тынг дзӕбӕх у пъалин, мӕнӕ псориазтӕн, экзематӕн, уыдон та иудӕр сты кожный заболеванитӕ. Мӕджы аразӕм иу ваннатӕ, мӕ сӕ принимат кӕнӕм афтӕмӕй. Тынг дзӕбӕх у адӕймагӕн йӕ сӕрыхъуынтӕ куы ивзиой ӕуымӕн дӕр, фӕлӕ пъалин ядовитый кӕрдӕг кӕй у хъӕстӕ кӕрдӕг, уый тыххӕй йӕм хъомӕм тынг осторожный, уӕлдайдӕр аллергический адӕм чи сты, уыдон. Мӕн кӕмӕндӕр же аллергия куы уа, уӕд та хъомӕ ныууазӕм, ӕдчы ма хъомӕ пайда кӕнӕм, кӕннод дӕр та йын йӕ дозатӕ тынг фӕцъус кӕнӕм. Ӕндӕр хуызон фӕндаг ӕм ссарӕм, куыд спайда кӕнӕм уымӕй. Ахӕм хорз кӕрдӕг у ашы кӕрдӕг. Ерынӕй фенджыстӕм кӕй ашы хъомӕ ӕрыппарӕм. Вот приблизительно мӕнӕ уыйас. Ныппарджыстӕм, ӕркодтам ыл фысгӕдон. Бауагътам ӕй. Ис бирӕтӕн давлениетӕ, мӕ сыфӕнды дӕр куы нуазын байдам, уӕддӕр сын нӕ хауын байдам. Усы пъалин куы баназын байдам, уӕд сӕ ныссыгъдӕг кӕны усы туг, усы шлактӕ иуылдӕр ӕрсыгъдӕг кӕнын байдам. Мӕ сӕ давлениетӕ снормализоваться кӕнын байдам. Вот мӕнӕм уыйас тыхтӕм ис ошы кӕрдӕгмӕ. Мӕ пайда кӕнӕм, мӕнӕ нӕм сыдӕриддӕг дзӕбӕх кӕрдӕджытӕ зайы. Уыдонӕй иуылдӕр семӕ зонгӕ кӕнӕм. Куыд зайынц, сӕ хуызӕн у, сахуырӕй кӕнӕм уышы кӕрдӕгы, мӕ сӕ тонӕм иуылдӕр мӕ сӕ нозӕм. Сӕмӕ нӕ хъӕумӕ ӕлхӕнгӕ кӕрдӕджытӕ нозӕм. Кӕд мӕ нӕхи молшы дӕр зайын. Дарддӕр кӕнӕм нӕ алӕвӕрд. Ныр та базонгӕут курдиатджын нывгӕнӕгимӕ. Нываивад адӕймаджы царды ахсджиаг бынат ахсы. Бирӕ сты йе архайджытӕ, алчидӕр сӕ йӕхирдыгонау ӕмбары цард ӕмӕ ӕрдзы аивдзинад, ӕмӕ ӕвдисы йе сфӕлдыстады ӕмбӕлон фадӕттӕй пайда кӕнгӕйӕ. Ӕрдзы рӕсугъддзинад мӕ нӕ алфӕмблай ӕрцӕугӕ цаутӕ реалонӕй дӕр мӕ аивдӕр ӕвдисы нӕ республикӕйы сгуыхт нывгӕнӕг, курдиатджын гоймаг Цхуырбаты Тамерлан. Нываивады ӕнӕбын дунейӕ йӕхимӕ рагӕй фӕстӕмӕ ӕлвӕста, ӕмӕ дзы фыццаг къахдзӕфтӕ саразгӕйӕ йӕ бон рахизӕн нал ссис. Фарастӕм скъолайы ахуыр кодтон, мӕ мын ахуыргӕнӕг уыди Сикъоты Марья Семеновна. Йӕхӕдӕг уыдис Тугъанты Махарбеги ученица. Ӕмӕ иу ӕз ын стыр бузныг дӕн абон дӕр. Иу хох дӕр-иу куы акодтон, уӕддӕр-иу мӕн ныхъхъӕбысимӕ кодта ӕмӕ мын ныфс ӕвӕрдта, давай, дам, нывгӕнӕг росӕвджынимӕ, дам, ну, худинаг дӕр мӕм кӕсы стыр нывгӕнӕг, дам, дӕр росӕвджын, фӕлӕ уый афтӕ дзырдта, фӕлӕ ерын шортӕ хъуыддаг куыд вӕййын байдайы, уый бӕрӕг нӕу. Мӕ сомбон нӕ базонджынӕ. Мӕ мӕнӕй уый тынг ныфс дӕтта, шымӕм ис ӕмбӕхст мӕхи мидӕг ӕмӕ шы фӕндагыл сӕм хъӕуы, цӕмӕй райхӕла адӕймаг ӕмӕ йӕ фӕндаг ссара. Мӕ ахӕм адӕмтӕ стӕм вӕййын байдайын царды мидӕг. Хуыцау ахӕм адӕймӕгты рарвитын байдайы, цӕмӕй шы фӕндагыл сӕуа, уым райхӕла, шыдӕрджы снывӕнда, шыдӕр хуызонджы адӕймаг сырӕза. Ӕмӕ мӕ сӕрды фӕндагыл фембӕлдис Сиукъаты Марья Семеновна. Нываивад адӕймагӕй домы сусӕгдзинад, ӕнӕбӕрӕгдзинад, фантази. Уыдон дзы куы нӕ уой, уӕд ныв аив мӕ цымыдисон нӕ рацӕуы, фыста йӕ рӕстӕджы французаг нывгӕнӕг Эдгар Дега. Ацы ныхӕстӕ цыма Цхуырбаты Тамерланыл фыст уыдысты. Курдиатджын нывгӕнӕгӕн ис хъӕздыг фантази. Бирӕ кусы йӕхиуыл, архайы ногдзинӕдтӕ бахӕссын йӕ куыстытӕм ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Аивад ӕз куыст нӕ хонын мӕхицӕн, уымӕн ӕмӕ у мӕнӕн шинжинадмӕ хӕссы. Дӕ сӕрды мидӕг дын шинжинад схӕсса, уымӕй куы архайай, мӕ хауд куы кусай, фӕнды музыка, поэзия, мӕнӕ хуызныв кӕнын хабар, дӕ миддуне дын хъӕзныг кӕны аивад. Ӕмӕ дын дӕхи удмӕ дын дӕ миддуне куы хъӕзныг кӕна, уӕд ма значит, кӕимӕдӕрты гӕнӕнимӕ адих кӕнай уыцы рӕсугъддзинады стъӕлфӕнтӕ. Мӕ уарзондзинад мӕ куыст иумӕ баиу сты аивады фӕндагыл. Абоны онг дӕр хӕус фӕндагыл ссӕуӕм. Нываивады куыст фӕрнджын мӕ мидисджын у, хъӕздыг кӕны адӕймаджы миддуне, ӕнкъарынад, сӕры гуырын кӕны ӕрмӕст хорз хъуыдытӕ, зӕрдӕйы взӕрын кӕны уарзондзинад мӕ ирд тӕлмӕнтӕ. Тамерлан дӕр ис уыцы адӕмы нымӕцы, кӕдон хайджын сты ӕппӕт уыцы миниуджытӕй. Аивады абарӕн ис ӕрмӕстдӕр уарзондзинадмӕ, рухсмӕ ӕмӕ джихаушы компоненттӕ сӕ присутствие куы нӕ уа, уӕд джы низ сырӕзин, уӕд тынг зын сырӕзгӕ у, уӕд тынг стыр фыдӕбон цӕуы. Мӕ сӕрды мыл бирӕ алыхуызон хорз адӕм фембӕлди, зындзинӕдтӕ мын чи рхаста, ахӕмтӕ дӕр мыл фембӕлди. Адӕймаг алы къухсӕфӕн йӕ хъус куы дара, уӕд ын куыд мӕнӕ скъола, куыд мӕнӕ ахуыргӕнджытӕ, зындзинӕдтӕн чи рхӕссы мӕ дын хорздзинад чи рхӕссын буде, уыдон дӕр иууылдӕр сты куыд ахуыргӕнджытӕ афтӕ, ӕз афтӕ нымайын. Ӕмӕ абон дӕр бузныг зӕгъӕн, мӕн зындзинадмӕ чи рхаста, уыдонӕн дӕр, уымӕн мӕ сӕ ӕз хатдзӕгтӕ систон. Мӕ мӕн хсызгондзинад чи рхаста, уыдонӕн уӕлдай стырдӕр бузныг. Афтӕ нӕ дзурын мӕ амӕй рӕсугъддӕр бӕстӕ нӕй. Фӕлӕ ӕз бирӕ уарзын мӕ ӕз афтӕ зӕгъын, стыр бузныг Хуыцауӕн, хосы зӕххыл мӕ хосы бӕстӕй мӕ хой хуызӕн адӕм астӕу кӕй райгуырдтӕн, уый тыххӕй. Сывӕллоны хӕцӕнгарз кӕуын у, зӕгъы рагон ирон ӕмбисонд. Ӕмӕ цӕмӕй сывӕллон ма кӕуа, уый тыххӕй та хъуамӕ уа райзӕрдӕ, хъӕлдзӕг. Уымӕн та йӕ сӕйраг хос у сабийы истӕмӕй арӕвдауын, зӕгъӕм, адджын гуылтӕй, къанфеттӕй, лӕвӕрттӕй, хъазӕнтӕй. Уыцы лӕвӕрттӕ сын мах бӕгуыдӕр нӕ авӕрдзыстӕм, фӕлӕ сын ратдзыстӕм фадат, цӕмӕй бакӕсой мадӕлон ӕвзагыл мультфильммӕ. Экранты размӕ хонӕм нӕ чысыл хӕлӕртты. Ӕз тӕрсын, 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 талӕнттӕ цуан кӕнын. Фенын бӕлӕсты хсӕн ауон, схӕцы ме уӕнгтыл зыр-зыр. Фены бӕлӕсты хсӕн ауон, схӕцы йӕ уӕнгтыл зыр-зыр. Адджынагӕй бафсис нӕй, байсдзынӕн къафет дӕуӕй. Мыдӕй фесӕфын мӕ роцъо, стӕй фӕриссы уӕд мӕ гӕддзо. Ахӕрдзынӕн дын дӕ фарс, базыдтай мӕ, ӕз дӕн арс. Базыдтай йӕ, уый у арс. Арс! Ӕз тӕрсын, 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 талӕнттӕ ды цуан кӕнын. Фенын бӕлӕсты хсӕн ауон, схӕцы ме уӕнгтыл зыр-зыр. Фены бӕлӕсты хсӕн ауон, схӕцы йӕ уӕнгтыл зыр-зыр. Уӕу, куыд уазал у, куыд уазал, фынгӕй хорз хӕйттӕ мын равзар. Нард дзидзайӕ бафсис нӕй, цӕй цы ратонон дӕуӕй. Мауал мӕсты кӕн мӕн бирӕ, базыдтай мӕ, ӕз дӕн бирӕ. Зыдтай йӕ, уый у бирӕ. Бирӕ! Ӕз тӕрсын, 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 талӕнттӕ ды цуан кӕнын. Фенын бӕлӕсты хсӕн ауон, схӕцы ме уӕнгтыл зыр-зыр. Фены бӕлӕсты хсӕн ауон, схӕцы йӕ уӕнгтыл зыр-зыр. Сайын, алы къахдзӕф дӕр нымайын, скӕнын сайгӕйӕ тырынц, инӕгдзаг ныддаргъ мӕ фындз. Уарзын ауон, ды та хурварс, базыдтай мӕ, ӕз дӕн рувас. Базыдтай йӕ, уый у рувас. Ӕз тӕрсын, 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 талынгты цуан кӕнын, фенын бӕлӕсты хсӕн аууон, схӕцы ме уӕнгтыл зыр-зыр. Фены бӕлӕсты хсӕн аууон, схӕцы йӕ уӕнгтыл зыр-зыр. Тынг ӕздзӕстӕм мӕ тӕппуд, къоппы ис ӕвӕрд мӕ уд. Цъӕх бирӕгъ мӕ фӕстӕ зилы, зыд йӕ комдӕттӕ ӕууилы. Дӕн тӕппуд, фӕлӕ къӕрцхъус, базыдтай мӕ, ӕз тӕрхъус. Базыдтай йӕ, уый тӕрхъус. Ӕз тӕрсын, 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 талынгты цуан кӕнын, фенын бӕлӕсты хсӕн аууон, схӕцы ме уӕнгтыл зыр-зыр. Фены бӕлӕсты хсӕн аууон, схӕцы йӕ уӕнгтыл зыр-зыр. Боныгон цӕстӕй нӕ уынын, талынгӕй та цуан кӕнын. Бӕлӕсты сыфтӕй нӕ зынын, уарзын мыстытӕ хӕрын. Мӕ базыртӕй сисын рыг, базыдтай мӕ, ӕз дӕн уыг. Базыдтай йӕ, уый у уыг. Ӕз тӕрсын, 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 талынгты цуан кӕнын, фенын бӕлӕсты хсӕн аууон, схӕцы ме уӕнгтыл зыр-зыр. Фены бӕлӕсты хсӕн аууон, схӕцы йӕ уӕнгтыл зыр-зыр. Мах фынӕй кӕнӕм сӕрбынмӕ, уазал лӕгӕтӕн йӕ бынмӕ, рӕзӕд базыртӕ мыстыл, талынгӕй бӕлӕстӕ стыр, ӕз ныххӕцдзынӕн дӕуыл. Хонынц мӕ хӕлын быттыр. Хонынц ӕй хӕлын быттыр. Хӕлын быттыр. Ӕз тӕрсын, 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 талынгты цуан кӕнын, фенын бӕлӕсты хсӕн аууон, схӕцы ме уӕнгтыл зыр-зыр. Фены бӕлӕсты хсӕн аууон, схӕцы йӕ уӕнгтыл зыр-зыр. Дардмӕ цӕстытӕй уынын, тахт уӕлӕрвты бын тӕхын, дӕн тыхджын уӕрӕх мӕ базыр, нӕй ӕндӕр тӕхӕг мӕ разы. Ды уӕлӕмӕ тынг ӕскӕс, базыдтай мӕ, ӕз цӕргӕс. Базыдтай йӕ, уый цӕргӕс. Ӕз тӕрсын, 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 талынгты цуан кӕнын, фенын бӕлӕсты хсӕн аууон, схӕцы ме уӕнгтыл зыр-зыр. Фены бӕлӕсты хсӕн аууон, схӕцы йӕ уӕнгтыл зыр-зыр. Синтыл судзинтӕ мын сагъд, чи бандзӕвы, скӕны загъд. У мӕ бон тымбылӕй тулын, зокъотӕ рӕвдзӕй ӕмпулын, уарзын къутутӕ мӕрзын. Базыдтай мӕ, ӕз уызын. Базыдтай йӕ, уый уызын. Ӕз тӕрсын, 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 талынгты цуан кӕнын, фенын бӕлӕсты хсӕн аууон, схӕцы ме уӕнгтыл зыр-зыр. Фены бӕлӕсты хсӕн аууон, схӕцы йӕ уӕнгтыл зыр-зыр. Мӕ сыкъатӕ сты тыхджын, уарзын къӕдзӕхтыл цӕуын, адджын у мӕнӕн цъӕх кӕрдӕг, цуанон мӕм кӕсы. Ныхас ма фӕцӕрдӕг, куыд цӕрдӕг, зӕгъдзӕни чидӕр. Базыдтай мӕ, ӕз дзӕбидыр. Базыдтай йӕ, уый дзӕбидыр. Дзӕбидыр! Ӕз тӕрсын, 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 талынгхъӕды цуан кӕнын. Фенын бӕлӕсты хсӕн аууон, схӕцы ме уӕнгтыл зыр-зыр. Фены бӕлӕсты хсӕн аууон, схӕцы йӕ уӕнгтыл зыр-зыр. Хонынц мӕ сӕрӕн уӕздан, цӕй куыд тыхджын у ӕгъдау. Миты хсӕн дӕр ис фӕразӕн, уыцы зондӕй нӕй фӕхъазӕн. Ма атонӕм зондӕй фарк, базыдтай мӕ, ӕз фыранк. Базыдтай йӕ, уый фыранк. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, ахӕм ирон нӕй, зарын чи нӕ уарзы. Цӕй ӕмӕ ныр та азарӕм иумӕ. Уалзӕгон нӕ уыдтӕн, ахӕстоны бадтӕн. Давӕг ӕз нӕ уыдтӕн, тадтӕн ӕмӕ тадтӕн. Дидинджытӕ чидӕр рудзынгӕй ӕрбахста, загъта ӕмӕ сизӕр. Дидинджытӕ ахсгӕ фиалӕты бастӕй, рудзынгыл ӕрчахстон, зӕрдӕ феуӕгъд мастӕй, дидинджыты уарзтон. Уалзӕгон нӕ уыдтӕн, ахӕстоны бадтӕн. Давӕг ӕз нӕ уыдтӕн, тадтӕн ӕмӕ тадтӕн. Дидинджытӕ чидӕр рудзынгӕй ӕрбахста, загъта ӕмӕ сизӕр. Дидинджытӕ ахсгӕ фиалӕты бастӕй, рудзынгыл ӕрчахстон, зӕрдӕ феуӕгъд мастӕй, дидинджытӕ уарзтон. Уалзӕгон нӕ уыдтӕн, ахӕстоны бадтӕн. Давӕг ӕз нӕ уыдтӕн, тадтӕн ӕмӕ тадтӕн. Уӕ зӕрдӕтӕ кӕддӕриддӕр уалзӕгау хъарм ӕмӕ райдзаст уӕд. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.